Makosana tabweratu ndi update yokhuza ndi khoti paja ambiri tikutsatira bwino kuti akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party amene ndi a Jessica Bwera omwe ndi amene amayankhula chipani cha MCP komanso a Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu ku chipani chimenechi kuphatikizapo a Vitumbiko Mumba amene ndi a Jana Ima ndi a Lazarus Chawera amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP pa chisankho chachinachitika pa 16 September 2025. Ndiye chimene tingachitike nchona kuti tipanga atachi footage yoonesa a Richard Chimwendo Banda ndekuti akuwatenga kuwapitisa ku chipatala kenako tipitire ndi nkhaniyi. Chabwino taona pamenepo ndekuti a Richard Chimwendo Banda akukweza khuluza ameneyo ndi cholinga choti apite nawo ku chipatala ndefunso kumati akupita ku chipatala chachitika ndi chani, akudwala? Tifotokozere motere tiyamba ndi nkhani ya Richard Chimwendo Banda popeza kuti anthu alipo atatu komano apa tifotokoza za Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda anapita nawo ku bwalo limene la milandu ndiye kumeneko anauza mlandu umene apalamula akuti anapalamula mu chaka cha 2021 mwezi wa Februwale pamene anatuma anthu kuti akaphe kapena akapanga chipongwe a Frank Chiwanda. Ndeno munthu amene anatumidwa kuti akagwire ntchito imeneyi ndi Adala Kadula. Tikupeza kuti ambiri nkhani Adala Kadula tikuiziwa bwino, milandu yawonso ndi janali komweko ku bwalo la milandu. Ndeno chimene chinachitika nchona kuti apolisi anabweresanso Adala Kadula kumeneko zikuoneka kuti anakaduduzidwa Adala Kadula chigawo cha kumasanako ndi kuwapitisa ku bwalo la milandu potenga kuti iwo amakhuzidwa kuti ndi amene anapita kukagwira ntchito imene yofuna kupha munthu. Ndeno ku bwalo limeneli atawafotokozera a Richard Chimwendo Banda mlandu umene apalamula kumeneko. Amene akuwayimira pa mlandu umenewo ndi a Jefferson Kadzipatike ndiwo anazafotokoza zonoti Richard Chimwendo Banda mlandu umene akuwazenga ndoti ofunikira ku bwalo lalikulu kapena kuti ku High Court osati ukamveke ku Residence Magistrate Court ayi ufuna ndithu upite ku High Court ponena kuti mlandu umene ndokhoza ndi zamada ndi ukwenera ukamvedwe kuti kumenekoko. Komano akuti chimene chinachitika a Richard Chimwendo Banda ali kumeneko ku selo ya polisi akuti anayamba kudwala kumeneko ndi matenda amene amavuta akuti ndi nsana. Akukamba zoti matenda ansana anayamba kalekale kudwala akuti anazapitaponso ku dziko la South Africa kumene kanakapanga ma operations kakuna kachitika zodani kumenekoko. Komano apapa pamene anapita ku selo pamene akuti kunapeza kuti wayambiranso kuwavuta kumeneko ndi akuti mkati mwa masiku omwe anakhala kupempha apolisi kumeneko kuti atengere ku chipatala akathandize chani mano apolisi sizinatero anasungabe kumeneko. Ndatafika ku bwalo limeneli amapempha kuti a Chimwendo Banda ali mu luopsa afunikira kuti apite ku chipatala akalandire thandizo limeneli. Ndeno maloya oyimira boma pa mlandu umenewo anena zoti zimene akunena a Chimwendo Bandazo kuzera mwa loya awo ndi zosatheka iwo apasidwe belo. Ifa loya anazapempha kuti apase belo pamene akudikira kuti apite ku bwalo la milandu kula likulu ku High Court kumeneko akapita ku chipatalako ndikuti akachoka kumeneko azipita ku nyumba atapasidwa belo ndi cholinga choti mlandu umene uzakhale kupitirira kumvedwa ku High Court. Komanso akuti a Chimwendo Banda ali ndi chipatala chawo specific ndi maloya boma amene azona kuti zoti akhale ndi chipatala chawo cha special zimene zonso ayi apite chipatala chimene aboma akufuna kuti amenewo akalandire thandizo ndeti chipatala chake nchaboma ndati mwina magenda cha Central. Ifa nthawi imeneyo zinafika bwino noti kunali kutsutsana kwambiri mpaka na maloya boma amene azonoti akatenge a chipatalawo abwere azayese ku bwalo lomwe la milandulo kumapeto kwake aone zonena kuti akudwaladi ngati akudwaladi asapase belo apite nawo ku maula ndeti kumaulako ndi kumene zikachoka no kumapita ku chipatala ngati afunika thandizo la chipatala. Komano
atapangidwa approve kaye ndi achipatala kuti akudwaladi afunikira thandizo la chipatala. Ndi oweruza mlandu amene watu ndi Austin Banda atamva zimene anapempha oyimbidwa mlandu amene ndi Richard Chimoto Banda kuzera kwa loya wawo Jefferson Kazipatike komanso kuzamva mbali ya boma ananena zona kuti nkhani ya belo ndi kuti no imeneyo sikutheka kaye. Chimene chingachitike nchonena kuti Chimoto Banda ndi kuti apite nawo ku chipatala, akapita ku chipatala kayeza kandi kuti nkulandira thandizo la chipatala kuchoka pamenepo ndi kuti apite no kumaula akudikira kuti mlandu uzapitenso ku bwalo la milandu. Ndeno kumbali ya Dala Kadula tikupempha kuti ambiri lotsatira bwino kuti Dala Kadula anamangidwa pombuyomo pa nkhani ya milandu imene ankapalamula pajana za kuwapulana miwa ndi anzawo, milandu yambirimbiri imene ankamangira mbuyomo. Ndi oweruza mlandu amene azona kuti Dala Kadula asamangidwenso ndi apolisi kakupita nawo kumaula chifukwa chonena kuti khoti linake linaweruza mbuyomo kuti amenewa akhale pa belo asamangidwenso ndi apolisi. Pajaso amene akuyimira ku bwalo la milandu Dala Kadula ndi kuti ndomwewa Jefferson Kazipatike. Ndoti titha kusimikiza kuti Richard Chimoto Banda apita nawo ku chipatala, akachoka kumeneko akakaona zonena kuti akudwaladi akalandira thandizo la chipatala kenakono ulendo wa kumaula. Komano Dala Kadula ndenda kubwerera ku nyumba posatira chileso chimene khoti mbuyomo linapereka kuti Dala Kadula asamangidwenso ndi gulu la anzawo. Nkhani yokhuza ndi Chimoto Banda ndi kuti yathera moteromo. Sizo zoti mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene muli nawo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Ma News 8 nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.